นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាជាម្ចាស់សូមនមស្ការចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំង3មានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ហើយសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះតេរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលតែងតែនិមន្តតាមដានទស្សនាតាមភេកដែលខ្ញុំកណាថ្មភាពតែងតែឡាយបន្តផ្ដល់ស្ទើរតែគ្រប់ប៉ុនហើយសូមផ្ញើវីដេអូមួយនេះជូនដល់ញាតិញោមនៅខាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងញោមនៅខាងអូស្ត្រាលីនៅខាងបារាំងទស្សនាវីដេអូដែលខ្ញុំកណាត្មាសំដែងធោះឲ្យឡាយបន្តផ្ដល់អត់បាច់តាក់កង្ហាលហើយចម្រើនពរដល់ញាតិញោមដែលបានអញ្ជើញមកស្ដាប់ពធោះនៅក្នុងទឹកដីភូមិអីញោមភូមិនោះភូមិខ្ជិលខាងកើតឃុំទតុងស្រុកដងទួងខេត្តកំពតហើយសូមអភ័យទោសចំពោះញាតិញោមទស្សនាអីតាមពិតថ្ងៃនេះទេស២ក្រេទេស១ក្រេមុននោះនៅខាងភូមិដើមពោឃុំចំបៃស្រុកអង្គរជ័យខេត្តកំពតនោះអត់បានឡាយបន្តផ្ដាល់ទេដោយសារតែអត់មានហើយអ៊ីនធឺណិតអត់មាន 3G យលីងហើយមនុស្សច្រើនមនុស្សដូចមើលរខោនមិញច្រើនណាស់ប៉ុន្តែដោយសារតែអត់មានស្រីជីហើយកន្លែងនេះមានដល់កន្លែងនេះមានម្ចាស់បុណ្យគាត់ថាចង់ឲ្យទេស3ម៉ោងហើយមួយទៀតនិយាយខ្លះថា2ម៉ោងកន្លះនិយាយខ្លះថា2ម៉ោងហើយបើញោមតាគាត់ថាព្រះអង្គទេសបានប្រមាណក៏ប៉ុណ្ណឹងទៅតាមសមត្ថភាពតាមលទ្ធភាពថានឹងត្រូវព្រះអង្គថ្ងៃនេះទេសបានកន្លះម៉ោងអីអីវ៉ាងហើយសុកចិត្តទេតិចពេកឥឡូវយើងទេសមួយម៉ោងចុះមិនដែរតិចទៀតទេចិត្តងប់ពូនងប់អីតិចទៀតទេតែមិញខ្លាំងដល់ដបងដល់យូរយូរទុកខ្សោយទៅខ្សោយទៅហើយយាយក៏ថានេះគុណថែមថែមថែមគាត់ថែមដល់នោះបញ្ចុកគ្នាគាត់ដូចមានថែមមិនអត់ហើយចង់ងប់មិញហើយមកមិញនេះដើរស្បែកចុងភៅទៀតធំខ្លិនណាបបោនោះចង់បកាច់ចូលស្នាមបបោអីយ៉ាសើចដឺទៀតលឺគេណាហើយឃើញញោមមួយកំពុងអង្គុយជៀនត្រីហ្មងមុខបែរទៅរកត្រីហ្នឹងណាហើយអឺពិសាឲ្យបានច្រើនទៅញោមពិសាឆ្អែតទៅអត់អីទេណាហ្នឹងហើយកុំខ្លាចចិត្តខ្លាចថ្លើមអីដល់ឡាពិសាឆ្អែតញោមអង្គុយស្ដាប់បានយូរចឹងហ៎ដល់ពេលអត់ឆ្អែតអង្គុយនឹងរៀងតតាតថើរៀងថេតលេចថេតឯកើតហើយលឺដំណឹងថា2ម៉ោង3ម៉ោងនិយាយខ្លះថាអេឯងសង្ស័យបង្កាច់ក្នុងហ្នឹងឯងមិនដល់ឥឡូវញោមហូបហើយក៏មិនមានអីបញ្ហាដែរទេហើយនេះសត្វតាញាតញោមតាមដានស្ដាប់តាមស្ថានីយវិទ្យុពន្លឺធោព្រះពុទ្ធចឹងឯងញោមពន្លឺធោព្រះពុទ្ធថ្ងៃចាក់ម៉ានដងផងនឹងមកមកតន្តប់ដោយលឺដែរហើយ7 8យប់ក៏លឺដែរហ្នឹងហើយឥឡូវនេះញាតញោមមិនដែលឃើញហើយញោមម្ចាស់ប៉ុននឹងក៏ឬតាមរដ្ឋយុវជនដែរក៏ខំស្ទុះស្ទាសានិមន្តមើលបានអត់សាសានិមន្តដល់សាទៅបានអញ្ចឹងអាត្មាមកនេះសាទេសដែរមើលស្ដាប់បានអត់បើសិនជាមកទេសនេះសាទេសនេះស្ដាប់បានប្រហែលជាលើក្រោយនឹងអាចបានមកទេសទៀតហើយមិនស្រួលឃើញទេ
nâng hay chỉ tu tới nè món cứ đôi thay chỉ mà ăn phô phạm chẳng cứ sắp tới món tục dù ấy bón khá cả là khai mà khai miếng bón khá món nè từ món thay nâng từ món khai đọc mùi nâng tê tê khai buồn cho nam khỏi khai lô hốt tôi nam bàn tê bón con ấy mình nít vừa đầm nào máu ớt một nâng mặt đó nè một đường bàn trôi tê nó nhô nhẹm bênh nó cái tê một ta tê sai ít tê mấy bàn sai nè à thầm mà sai ít tê mà đông xoài tuồng khai cấp bột nè nơi khang mà đông bọt sai prang nè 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 một đài chẳng tới chọt tư tầm nâng tầm nê mà rỉ dẫn ít tầm nê đôi chì ngày bẩm mãn sai là vô khăn sai tôi tụng nề thì nhôm na trong một ấy cả ngày sạp một lắm nâng bà nó hơi nhôm bẩn về chẳng nhôm thì tiền chịu vật riêng cột khné khmer là na trong sạp thì chẳng mê nề nhôm khmer là na trong thì tiền lộn là tê nó còn mình chọn đây tai tầm na chịu vật cột khné cứ việc trâu thì tàu ở trong hay tàu nó mình đang tàu mà đông na thì nè tàu muốn mình đào tề tu ra sang prang cồn chào thà ấy lâu đi mai lâu đi âu lâu đi mình prom tề màu so song sai ta nằng ăn miên xê hòa chẳng mê này nhau rứa con lâu nằng ăn ông tai nữa vận tài sập hè vẹt vận cứ thà tới mình đào một prang cồn chào thì vận tài này như cồn chào người này mới tạm sẽ đạt được bọn những khu cùng rút chưa riêng rồi chứ nằm bạn ấy tầm mấy năm vừa mà đo mấy năm vừa mà đo vừa lát là bây giờ từ cửa sáu thọ bốn chun đo lục nét đại miền côn chẳng lại miền đồ chỉ ở bà sợ miền tiềm ở bà sẽ cả món ăn bán nước tóc bán với bò sẽ y nô nâng bán bạn và bạn cho bờ an ấy biên cho mình bạn tiêm cho bà sẽ cà mòn ai gửi cho nó nếu ở biên tả đấy đã thập mà bạn khi mà hào niềm nằm đằng lục xây lục ấy có ở khơi đấy thì bạn khai bạn không hào xôn bạn cầm sai lục tà sọc nư sọc văn nô sọc ốc hà sọc phuôn bồn tình nhật thị ca tèm bồn phí sân đàn nè bắt đàm bồn ô ba sạc ca bán bồn bồn tình con cháu nâng lô bán xà rót nâng thẻ đi dếp bồn tình con cháu á nè tập bằng nâng thầy chẳng chẳng bì cổ xa nâng thầy chẳng nhôm sầy nè mùa ấy mình con chào ta nên chỉ riêng rồi năm chỉ riêng rồi năm hay bà đầu bên cam vịt thì bón cứ nó lơ sầm bờ nấy nhôm co sang ông cùng mạng tầm lại á cao thưa ram pon đô la cũng sáng đó nhôm sáng bền tên atma chỉ cần ta chung nâng bài sờ la sầm nặng nâng khơi bài bón nâng bón nộp tiền tê đó là châu mau khơi sầm bơ khơi ấy ó cha nó nhiều cù ơi sờ bài chất ấy khơi nhiệt nhôm đừng ó sờ sầm chung khnề tam bất tư ca thưa bồn đi to là miền khnề chẳng có sờ bài giống để ở miền khnề ta cù xa giống có việc ca đôi khnề tại cái tham ba mình phạm nhiệt cái tham bồn ai đi bồn cầm nang chẳng tôi là phạm nhiệt mật mà chùi hộp chùi vịt chẳng bàn bọn dương là ồ chẳng nói nhúng hãy đọc bàn chạy tôi mà nẹ này nhầm xóm nhầm nó xóm nó xóm bằng bàn hộp ấy bố mà nhầm thức biết là lâu nâng cho nên hãy đòi chạy tới bà lúc tế phi máu chanh bà nhà nhôm hôi vì bố lúc ọt miền ấy thấy bàn thật tức nhôm càng hơi hơi dù là yêu vắng dây ta công toàn áo tàu na chôn tóc đạm mà xa thiết miền ấy lên cái bà bố đôi thông hồ màu của đôi nâng lâu đi xâm tay nhòi dân nhôm sẽ đập tích cho đôi xa thề côn trao bà sợi bàn đằng cun chùm bố lúc đẹp đầm miền cun đập bàn
bạc bài chạy thàn từ căn bà lô khẳng mục ọ ca đồ dù lùng. Ca đề đăng côn nếch cư chỉ rừng cỏ. Cỏ nó nhôm á. Mình men chỉ rừng nghe ấy tì. Đại bộ cô lô rô bàn đôi cầm rõ khăn lô miền phì nâng bà đập bột chìm chá bà ông sẵn đài tì mũi bộ bà ca rấy phí cà ta nhu cà ta về tì. Bộ bà ca rấy nâng nẹ miền ô bà ca rạ môn nâng cầm bà lô sẵn đài thạc rõ đài. Miền ô bà ca rạ môn nằm bạch bà rõ. Nhật nhôm chú ngọt cả lời nâng. Thầy bộ bà ca rấy nâng chạy tâm miền bùn. Mũi bà sà ma sàm bốt. Chỉ bốc bà ca rây rô bốc bốc bà rì sạc. Tì bí rê chía nâng rư rê rô tha phì bá. Chỉ bốc bà ca rây rô bốc bó chía nụ rê. Tì bầy miết đa bầy đá. Chỉ bốc bà ca rây rô bốc bốc tra bật rầy. Côn chào. Tì bún cử ụ bà chê dê chá. Chìa bốc bà ca rây rô bốc ăn tê vê sạc. Rư ăn tê vê sạc cạc bàn này tạo côn sạc. Bộ bà ca rây mà cần nô, à mấy cậu bà rây lục thạc cỏ. À rừng cỏ, đài thả, hột tức mân xâm lăng cá, ui mân nghề miên. Tại bà hột tức hơi xâm lăng cá, à nâng bị chá ra hơn. Dô lấy bà nâng. Dô là ớt. Mà nâng mấy ớt bên dô lên tì lắm. Nó còn nóng còn dô là đài. Bà lộn dọn đài đó. Dọn đồ ạ. Nè. Đào tha. Đào tha. Hót hót tức hót hót hơi. Anh bảy xí ca đấy. Hót tức lại đài chứ chứ. Anh đang việc cổ. Dọn lên. Bây giờ cái thằng. Phải như là một đống. Đặc bàn tỏ lá. Hót xuất anh. Hót hót hót. Bà đào cảm. Một lúc mà. Anh đang việc chết ơn. Dọn lên bà nâng. Em nát nâng em bầm vô lên đâm tê thơ mấy tiếng em em. À mà bảo ổng lăng tê thơ bảo không dễ cho ngọt ổt vô lô. Nâng à. Bởi dễ bị thai nghề sẽ đập. Mai âu trình châm côn mình châm ban ở quay bị côn. Việc cổ. Vô lê bình nâng. Vì chả ổng châm biết tao ôi. Đã đập viết đăng côn. Đã viết thông lăng cung ở viết đăng côn dương mấy tế bảo. Và sân chỉ viết mặt đăng nạp và đăng xài tỏa ra đây mà. À nâng bị chết ơn. Thế chả anh chăm con là thúc mình chậm dường mình, chăm con là thúc mình chậm dường mình, con khoan. Nên hiện là mặt đăng con mới bông trời là được khai chùi xin nằm chùi lại chứ. Ôi ta khá nhúc chăm con, đang chăm ban đây bị con ấy. Chùi xin nằm bây ngày, ngày thì mới ở khơi con máu. Con anh bây ngày thì bị hả giãn. Đó là ngày thì bị mơ xuây mơ xin nằm ở khơi. Bây ngày thì bây hả em xua. Đoàn ngày thì bây mơ xuây mơ xin nằm ở khơi. Anh đang tội nha tôi đấy chê sập sập anh bạc bạc của bà chú bà trông cọp thì bụng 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 chê con tạc đôi luộc bồn của đó chứ. Ngày vậy chị mau sẽ chăm con xâm chọn bàn đây với cô là tam bất chọn bàn đây với cô là tổ án dây nâng bấn á. Công chê hiên mùi lòng chân tha nhung. Nâng ơi lòng chân tha nó. Nhật nhung. Có tù xa na tam dùm thu ấy nó nhật nhung vậy thì chú mùi lòng chân tha máu chê màu mặc xài. Ở chỗ website đó lòng chân thát, longchanthat.weebly.com. Nâng mơ tóc khơ nha nè, đôi vì tôi ồn nâu nâng chẳng thầm mà tê nâng. Thầm mà lại bà tỏ lấy nâng bông hót chỗ website nâng này. Cái nhu mơ đó chạy mơ đó nâu nâng họp chắc năng mốc. Nâng này mơ đó nâng xa thu có chở, nâng chê lòng chân thát có chở. Vô lòng chân thát nâng mọt bị bray. Bởi lô cái mọt bà em ớt ấy. Anh ấy nè, vì bố mà nuôi dương ở đâu, chô chật bà em. Chô chật bà em nâng bởi về nghe sát cứ chô mà, chô chật bà em. Ngọt là cái bao xì. Đôi con nó bảo xâm tay đôi lòng chăn tha tổ hồ xây mai âu miên bàn thế. Bà con à, mai cái nhóm xa lạnh mai, cái nhóm chông ngọt ta mai. Ủa, hả năng bành vậy đi, đập tới hàng nôn có ai với khách tích ta. Thế đấy. Bà mai cho nam này dây thật. Sẽ mọi ngọt nông biển bắn rưu biển sổ. Sẽ mọi chứ. Biển sổ, miễn đá khơi sẽ mọi ngọt nông biển bắn. Cái này. Ê, đằng đá nhá. Thầm thầm ngọt mà dây bí năng á.
nên là chân sầm máu bị chân là ngọc nông tiền score về đã khi ngọc nông tiền bật lên chôn cá này dây đi long chân thá hiện là mang là máu nẹt làm dưới cái thang lột đi tề hiện cài bắt là sập hiện về bắt đầu sẽ đáp anh tận lấy chốt còn bờ những cái chôn chân càng thì khoảng cái sau bên tây tây như mà tam sman này nẹt sẽ lánh chân bà kê mình sẽ lánh kê mình muốn thì được nhiều cha bọn vẫn chân này mà bị sẽ đáp với sẽ lánh pin chất ban món ai họ là ngay ní còn tục là hôn chi mà ngay bay pi họ là ngay còn tục thì khai bay khai buôn khai pi khai đọc pi khai mùi ấy nâng cái món chọp xô là hôn cái món cọp tục ở hơi chân mà thầm ai chưa cần thật bảo kê sắp mà hai chứ kê ọt mòn này chân mê này nhu đăng thật kê ọt mòn này Obama đã bảo kê sắp kê thà công món lộn nâng mau món mà ta ấy bảo kê chôn chật hông tê sna kê chôn chật hông cái này ở đây dân về chân tới bằng tay cái sạp bán ban đây thả con bà chặt tục tập con bà này dây mình phải ai mà cái chỗ chặt sạp lại chặt tục tập con bà thế nên là ngày lâu bài mà đường dân vịnh chân cả lại nó cứ cro nó nhiều mức nẹt đặc hả trên trăm kê hai mình trăm ban thì kê vĩnh cứ cro nó bật sạch bật ấy đó từ lẽ sạch tới IBC đó mềm thế cô bằng nó cứ thả xây kế bằng con được nông sạch nè hả nhiệt nhiều xây kế bằng con được nông sạch đại tầm lẽ ao trái gì nè play sầm tuổi cái đấy tầm lẽ à play sầm tuổi nâng con nông sạch tầm lẽ lốp trái thật chút bà kể ao anh xí ấy á tầm bia lốp số nhất tiền bướm lợn màu bao cặp pru lên bờ đồi ăn cái đấy anh nắng bể cho đám gương chân nhìn nhau ta tập lẽ play ta tập lẽ nuôi tới cái bề miệng play sự túi chọt nơi tầm nâng mẹ thật trai ơi trai ai gì tao anh chẳng bàn này bị trai ai tê cái miệng tê chẳng mẹ này nâng nâng nghe sẽ đáp vấn đề là người ta dây hưởng trai những người ta dương sầm lạp sát việc ba tôi bảo mà thả rừng phê rừng o rừng bạp rừng bón trai nâng ta bồn lái dược bật núi nông phai sẽ tù ta lẽ tấu việc khơi sách việc ò đăng ở bàn xí ò đó là về việc ò dân tấu về tập bạc lúc cho phai sẽ tù rơm cát à nâng xong một về hồi vì bố việc khơi sách ò à lấu việc rúi à ò nâng hồi việc phi về nhà anh ấy ò hay phi về buổi khnề khơi sách ò đó là bia tấu về cho nghiến thầy anh đang ngủ già o nè ban tây đang mau sầm lạp bạp nè bạp à lâu còn nói bạp thôi mấy ăn mà chân ăn mà chân đây thôi mấy cắt cho bị còn ăn mà con tiếp mà cây lâu rồi già bạp chân đây ban mà con anh si chạy tù tọt ngày mà dậy đông lắm nghe nè bạn sẽ phê vẹn bất bọn xế bạp xế đôi tức năng bệnh bọn phải bạp đôi tức năng bệnh bọn đôi tức bạp đôi bệnh tức năng bệnh viên miền lê khá thế nhau bởi dương chắc bệnh đã tức về lê khá thế à thế nhung xâm lăng bởi mê tên khởi thập bệnh nó lỡ tức cứ viên tay nó lỡ tức tay mà tức đọc năng tức đọc cô ấy nữa tức là tập đó hiện là ọt tập đó cô chào người nâng rồi dân chạy cho tao cô tao khơi thật sẽ điên khá nê tầng ọt vì ai bà lại bà lòng khá nê bàn vậy nên chẳng là rương ba mà rương bấm dân mình ai tu toàn khá nê bàn thế dân cổ rụng khá nê sẽ lãnh bấm còn rốt chào bấm trâu chết thơ bấm ở bên tên đôi thân nhu miên trọc sầm bát miên thần nạ yu sạc kỳ bông kỳ bố hồ rộng si chết tay chùm rộng chùm ra miên bàn thì chạy tay chung khá nông cổ rộng cổ rộng xá này dây tam này thôi cứ thờ sầm bát bông dương bì môn chá ra ơn nà nhu chá ra ơn mong nà ai nhận nhu chung ngờ nè khá miên đôi dương tay tay tích tốt lưu thả chỗ loan phương chay bắt đây bùng tổng miên này hề nâu này hề nâu nó cứ miên xa đây nữa cái này côn plan hay đó là bê dương tiếp đôi mình lời kể thì trong sân bát đôi mình lời kể thì tay dương đôi hiện tại chạy thì chung nếu ba này dây tờ tam này khá đà thầm mà thọp an chú nẹ đây bị nẹ trọp sân bát khá nông sân cung cổ xa mình sọc chùm ra
dây tam này nâng ở đây là tham an chuột nâng cứ thả nét nâng ấy mình đăng quân mai âu nâng nằm mông mình scroll mai âu chuột cá scroll mai âu bên tai mình scroll mía khla mình scroll sạch nhiệt mưa nghe mía khla sạch nhiệt chết hàng này à chậm nói chừng on nâng đa thao mình nét nó ở ban đấy nhở mà nội dương miền càng tệ khăng âu càng tệ khăng sọc cõi tráng cây sờ lạnh cõi tráng ai ruột bàn sùi cái đấy bằng miền khăng người can tệ khăng kỳ sọc can tệ khăng kỳ lui đạo bà đa xa can tệ khăng kỳ lui ban nhập miền cao su can tệ khăng cái sọc kia chui chân chân mà nội dương sầm khăng là đường chợ rập miền diệt cơ bao dương nâng hay cái đấy thôi kỳ sọc thôi kỳ sờ lạnh ai cái miền là na nè bình chia nè thưa ao cái sọc dương thế cứ miền tây khôn dương thế bởi dương thưa ao cái sờ lạnh cứ kê sờ lạnh bởi dương thưa cái sọc cứ kê sọc hay mà đôi dương cực nếu mình ai tổ hàn khót bất ngọt kế thả công ao sợi nhóm công ao thả nhóm trâu chết ta sọ sao càng tây khăn sọc cõi tráng kê sờ lạnh cõi tráng ai ruột bàn sùi cái đấy bờ miền khang người can để khang kỳ sọc can để khang kỳ lui tạo bà đa xa can để khang kỳ lui bắn nhập biên cao su can để khang kỳ sọc kia chui chân chân mình đôi dương sầm khang ở đường chợ rập mê ri yết cơ bao dương nâng hay cái nít thôi kỳ sọc thôi kỳ sáng sáng lại ấy cái miền là nè bình chia nè thôi ao kỳ sọc dương thế cứ miền tây khôn dương thế bởi dương thôi ở kia sờ lạnh cứ kia sờ lạnh bởi dương thôi kia sờ ấp cứ kia sờ ấp hay mà đôi dương cực nếu mình ai tổ hàn khót bất ngọt kế thả công ai sờ đầy khi nhóm công ai thả khi nhóm trâu chê ta sờ sao khi nhóm ta mà giang cứ mình ai tổ hàn tổ khót bàn thì chờ rập ạch chia sài bị khóc nè khóc nè tầng ấp mà nốt đôi khi nè bắt đầy nhôm chứ mà đẹp lạc mục xê à, đôi nhôm nhôm chứ chắc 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 bốc này là khó thấu à, nhôm đấy có xa thấu hay à thơm đấy có hiện xa đây thấu cái đấy hay quần chà đấy có hiện cặp biệt đôi cặp bông lan cân như thấu hiện chủng dân thấu à, nhôm nè bông đấy hiện hầm hầm như thấu cái đấy khơi khó khăn này đấy mà nốt đôi khăn này chắc mấy con bốc khó khăn này chứ ngờ một à thơm à đấy mình phải chú ý cái chú chắc chân thấu nàng à, ai nhôm mấy men mà chối cái chê mà chào nhưng nó cái việc khóc cái này rồi ai chê chẳng nói cái mình nuốt đôi cái ăn mày cởi chắc chẳng nói là cái đấy bắn tay sầm bạc bắn sầm phê bắn việc khóc cái này nàng à, đôi tiệt cha chân nam này dây thà nẹt cỏ chết ta cỏ chồng lũ cô lũ còn lóc chết ta chồng thay chẳng mệt hay nhiều nẹt mệt á chết tầm miền lá cỏ lu chẳng ai lu tháng và làm thầy nói về tao hỏi chẳng nửa bình tao hãy đòi dương bị phe kết bị cha này tam thôi nè miền bon này nè ăn bon không có nên ngay chẳng mềm nè miền bon bờ thà kê rộp xí cho rong cho đá làm được cầm cho đá trọp sầm bàn cầm miền bờ đấy có bọc cọp đòi thô côn có bọc cọp đòi thô hay rộp xí cái chết tầm chầm ra là ai xót bon sau ấy bon và mát nè thưa bón mơ nghe nè thưa bón ấy mình chết thưa bón thèm tiên hãy sát bón đang bị bón mau tiên đó là khơi cái thưa bón bếp mò tạ nè thưa bón nâng tiên miến đó nhở còn thả ớt đó miến đó tâm dối và mình cái chủ cái tàu họ là sao thì cái chủ cái thầy nhớ một nè thả cái đôi dây đông nâng nhớ mấy cái chủ cái chủ cái cái ai dụng xàm chiên thơ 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 cái chỗ cái anh học phí anh chân ngò với anh tàu gọt là thơ anh chỗ nè nè cái nè chôn ca là đôi nhẹ khai chân mơ nghe ấy chân thơ và mát vơ nghe nhẹ thơ bồn và mát vơ nghe mà xong này nhẹ bụi chân thơ cái nè anh đi chờ đắp rô bọc nếp cài với mình là cài là mình là chạp ở cho chọc xài một lượng ảnh ngọt mà nâng bàn đầm và chân đêm cài mình là thì nằm ở cái khối tôi tam khuôn tôi thiệt cái nấy xăm sai giờ đầu mùi tê và toàn chạm chiết cầm đầm ốc lộc ỏi sùng cung bột sát sơn à bảy cha bảy bạc liệt cha
ហើយថ្ងៃហ្នឹងមានអ្នកអុកឡុកហ្នឹងឯងមកពីអាត្មាទេសនាប្រឆាំងគេបានគេជេរអាត្មាគេជេរអាត្មាសត្វតាឈាមឆ្កែឡុងចន្ទថានោះណាជេរអាត្មាមើលងាយអាត្មាតែអាត្មាមិនទៅបញ្ហាទេយើងគាត់នៅសំដែងតតាំងធម្មតាបើយើងចូលជ្រោះក្រោមមេឈើណាយើងកុំកាច់ណាយោមចាំបីបានណាយោចាំបីបានពិចារណាឲ្យបានចូលជ្រោះក្រោមដើមឈើណាកុំទៅបំផ្លាញដើមឈើនោះនេះយើងត្រូវស្រឡាញ់យើងត្រូវមើលត្រូវថែបើឃើញគេចង់កាច់យើងស្អីតកុំកាច់ដើមឈើហ្នឹងគឺមានគុណសម្រាប់ខ្ញុំឃើញទេយើងរស់ក្រោមដំបូលទូនមានម៉ែឲ្យយើងយើងត្រូវការពារម៉ែឲ្យយើងមិនមែនសុកសុកឲ្យគេជេរបញ្ចោលម៉ែឲ្យយើងតាមចិត្តទេអាត្មាក៏ដូចគ្នាបើគេមើងងាយសង្គមសង្ឃគេមើងងាយពុទ្ធសាសនាអាត្មាក៏អត់ទុកមាត់ដែរនេះត្រូវតែប្រឆាំងតតាំងឲ្យបានអញ្ចឹងបានគេនិយាយឃ្លីបវីដេអូមួយគេថាសង្គមសង្ឃត្រូវតែមានសិលធម៌សុជីវធម៌នយាយអីណាឲ្យមានសិលធម៌សុជីវធម៌គេថាអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែមានដឹងខ្លួនឯងទេដែលនិយាយមើលងាយខ្មែរទាំងអស់ដែលមិនជឿតាមអ្នកឯងអ្នកឯងជេរថាសត្វតពុះអាឈាមឆ្កែអាឈាមថោកណានឹងឯពាក្យសិលធម៌របស់អ្នកឯងហ្នឹងឯងហ្នឹងឯងសិលធម៌ចេញមកសត្វតអាឈាមឆ្កែអាឈាមថោកហ្នឹងសិលធម៌មិនមែនទេអញ្ចឹងសង្គមសង្ឃនិយាយអីត្រូវឲ្យមានសិលធម៌ថារឿងសិលធម៌ហ្នឹងគេមាន14ឆ្នាំហើយតែបើគេនៅអមួយញាតញោមហ្នឹងចម្រើនពរញោមញោមកណាថ្វាយគុំដូចគុណលោកចម្រើនពរញោមសុខសប្បាយហើយដូចអាកតជេរលោកហ្នឹងវាដែលថាថ្វាយគុំដូចគុណមានអញ្ចឹងឯណាលេសអាចោថងយាមអាហ្នឹងវាថ្វាយគុំលោកហ្នឹងអាចោថងយាមហើយលោកតតទៅវិញចុះបើចោថងយាមដែលទៅលួចម៉ែវាបានមករៀលអានឹងត្រូវតទៅនឹងវិញឲ្យបានតែដល់គេស្ដាប់មើលទៅគេថាអឺសង្គមសង្ឃនិយាយខ្វះសិលធម៌គេធ្វើត្រាក់តាមអីចេះចុះយើងត្រូវនិយាយឲ្យល្អថាទេរឿងលោកល្អហ្នឹងវាល្អយូរហើយតែអ្នកឯងមើលមិនឃើញចេះតំណំគេឲ្យតណាដល់គេមិនតទៅដល់គេតថាគេហ្នឹងអត់សិលធម៌និយាយអត់សិលធម៌ត្រង់ឯងវិញអត់សិលធម៌តាំងពីកំណើតអត់មានដឹងខ្លួនអីកណ្ណចឹងបានថាយកញោមទាំងអស់ត្រូវជួយការពារឲ្យបានកុំពឹងទៅលើលោកលោកក៏អាស្រ័យយកញោមដែរកណ្ណហើយចុះបើសិនជាគេបំបត្តិពុទ្ធសាសនាចោលមានអ្នកពុះទេអត់មានទេអ្នកពុះចឹងហ៎ហើយអត់មានអ្នកពុះញោមធ្វើបន់តាណាកណ្ណធ្វើបន់ជាមួយលទ្ធិដតីដឹងគុណម៉ែឪលទ្ធិដតីធ្វើបន់កើតអ្នកសាសនាខ្លះមិនបាច់និយាយចំឈ្មោះទេយើងគ្រាន់និយាយថាសាសនាខ្លះជូនលុយម៉ែឪម៉ែឪឲ្យពូគេអត់ទទួលផងគេថាកុំមិនបាច់ទេព្រះគេតែឲ្យទៅហើយឃើញទេណាយើងនិយាយឲ្យច្បាស់លុនការដឹងគុណម៉ែឪថ្វាយបង្គំម៉ែឪជូនរបស់របស់ម៉ែឪម៉ែឪឲ្យពូឲ្យជ័យមានតែពុទ្ធសាសនាទេសាសនាដទៃគេថាបាច់ឲ្យទេព្រះគេតែឲ្យហើយធ្វើបាបក៏ព្រះគេតែទទួលដែរតែពុទ្ធសាសនាអត្តហេអត្តណោនិថោអ្នកឯងធ្វើអីអ្នកឯងទទួលនឹងទៅហើយប្រពន្ធក៏បានក៏មិនបានទៅអោសទៅទាញអ្នកឯងត្រូវតែចូលពុទ្ធសាសនា no problem អត់មានថាអញ្ចឹងទេអ្នកឯងចូលក៏មិនចូលវាគ្មានបញ្ហាទេឃើញណាអានឹងជាសិទ្ធិរបស់អ្នកឯងប៉ុន្តែមានរឿងជាក់ស្ដែងមាន2ឯងជាក់ស្ដែងទៅបងជាដូនជាតាពុទ្ធសាសនាកូននឹងចូលលទ្ធិដតីកូនចៅចូលលទ្ធិដតីចដូនចតាកាច់ជិតមកកាច់ចឹងມັນនិយាយលេងនេះមានប៉ុតប្រកបកាច់ជិតមកកាច់ទៅថាមិនរស់ហ្នឹងដល់ទៅពេលរោគ្រូគេមើលគ្រូគេច្បាស់ណាគេថាដល់ចូលពុទ្ធសាសនាវិញទៅធ្វើអីធ្វើអីធំធំធ្វើប៉ុនធ្វើទៀនអីអត់ទើកសោជូនដល់ចដូនចតាបានដើរកើតអីកើតវិញបំអីងប់ឡងចាត់ថាទៅទេព្រឹកអាហ្នឹងឃើញទេកុំចេះទៅហៀននឹងប៉ុន្តែអាត្មាស្ដាប់មានតិគុណតិគុណព្រះអង្គគ្រូធំធំនឹងលោកបានបរិយាយដោះស្រាយរឿងអ្នកប្រមាថអ្នកអីស្ថាប័នប្រសងស្ថាប័នអ្នកបុស្សនឹងអាត្មាក៏ត្រេកអរទៅហើយខ្ញុំកណ្ដាអាត្មាក៏មិនចង់តតាំងទប់ទល់អីបន្តទៀតទេគឺថានិយាយប៉ុណ្្នឹងសិនចុះនឹងក៏ប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាបើសិនជាគេជេរបញ្ចោអ្នកបួសខ្លាំងមើលងាយពុទ្ធសាសនាខ្លាំងនឹងឡងចន្ទថាអត់មានបណ្ដីមកទេបើកចំហអញ្ចឹងណា
swa cung dân địch này tay mơ đó, swa cung này nè cái đó nè chê lô nó mơ đó nè mình mình thầm mà đa nó mình khai tới nhôm này thân thơ vậy ở miền chào đây lô kê xây lô lòng nhân tham sầm nè chẳng là thò để chạy cái chết thò cái đào cái chết mình mình chạy tận này ai thì bịa sầm tay ác có rồi lớn nhà ai đi vậy mà mắt mà chết đến bu chết thằng ngon nhiều mà cho thằng ngon các miền nào là ngon này cho ngà là o còn chết cho ngà khó còn chết mình miền nào nhà anh mới người bàn tạm chết đến công từ lô vào và sỏi với nhau còn nâng ao lên kia pram đấy chê tô một mùi lòng nhàng tháng bởi chê tranh sân ao cho anh thẹn mọt đó mình vậy trăng nó mất nâng là ao pram nữa luôn còn chờ hết này bờ bộ cho ba này không em nàng nên dây rồi làm bàn cùng mình mót cùng bàn chân nàng từ nhôm nhôm như thế vậy tạm lố khơi lố mình mót cùng chơi tập bàn chân phần là nhiệt nhôm dường như sàn nhẹ thôi ta chẹn nhẹ chật ta chẹ mình nhôm nà mùi khá đau ấy, và nó bỏng chương lại mình bỏng chương rồi đấy nè nhôm sắp ấy chọc tay ấy ta lẹ thôi nhôm ta lẹ tay ta ở đây thì hay chọc chương ấy prai chọc prai là prai chọc prai là hay bây chọc sở đồ chương sở đồ đã lột hàng này còn sở đồ đã thầm mà này nhôm nó bị ọt xong đấy ấy và sở đồ đã ọt hàng này xong nên ọt hiến nè ai mừng bộ quạt hiền nó nàng ai cái đấy chẳng bàn thờ cả đằng côn miệt đà bày đá miền tại khấn ông bệ sát sanh à dừng đi cái đấy bằng riêng bệ phút đó toàn bằng riêng sắp rụng tăng bị cả sẽ cam ô sa hạ cam bệnh đích cam cứ bệ phút toàn trung bằng riêng tầm bằng cái đấy đôi chim bọ con ca nghe rộc xí mình men bệ lục mình prà thế lục prà bệ ta bây giờ phải chụp bàn bồn ôn than là sao mà tiền trâu cầu vàng cầu tàu chặt chay cả nghe na đấy pracha tô vẫn bưng riêng này rốt xí ở sau chân rồi pracha tô nó cứ mình bên bàn mọc đòi lúi cả làng đòi lúi mình bên thế cái đấy chứ bà ông trung bưng riêng này tì pí ở đây khác sang bên kia trâu chơi thay ra xa tròn sầm bạc bàn mọc hay cùng chơi tay chay vậy cái đấy thôi bón khla chai vê khla chăm con khla chăm mai khla đa lên khla lôi nắng á sao mạn chạy tôi lên khla vậy lên đây nhau nữa sao mạn dân tục và to về là cào tiền cái đấy nên mình nói thùng hay đây cái đập trọp trọp đằng này thế và ông trông bằng riêng sắp có rút nhận nhau và ông bằng riêng sắp có rút nhà chẳng thoát đấy mà thoát nó nhiều nhiều tê kê tì mùi nó còn là cái sông thoát là vơ mục tê mình sông thoát mình cầm lăng bớt đòi cha sông thoát em chồng sơ mà